I had another nightmare. Go back to sleep, honey. Everything will be all right in the end. Sonidos de domingo. Un espacio sonoro donde podrás escuchar y experimentar construcciones sonoras que te llevarán a lugares llenos de vida y emociones. Desde mi realidad, doy un salto cuántico a la ficción y entro a un mundo sonoro nuevo. Colócate tus audífonos, sube el volumen, cierra los ojos y prepárate a entrar en la escucha atenta. Sumérgete y deja volar la imaginación. Sonidos de domingo. Iniciamos una nueva aventura sonora en este podcast Sonidos de Domingo. La imagen acústica nos elabora un concepto de lo que estamos escuchando. Saussure, en su definición de signo, lo determina como significante y significado. Si bien esto está referido al campo del estudio de la lingüística, me da un inicio, un marco teórico, donde poder empezar el análisis de la importancia de los principios de los procesos creativos como principio fundamental. Como caso personal, al querer crear un guión o partir con una simple idea, se crea una imagen psicoacústica definida, empiezan a sonar el lugar, los ambientes, el personaje, inclusive pequeños detalles que cobran gran importancia al sonar en mi mente. Muchas veces la imagen es difusa, pero el sonido es claro. Esto es muy singular, ya que el sonido está dentro, en mis pensamientos. No existe fuente sonora externa que lo esté provocando. De esta forma nace la idea de crear imágenes acústicas a partir de mi abstracto creativo, con el puro hecho y claridad de querer transmitir una sensación o emoción. Mi trabajo artístico sonoro se hunde en lo profundo y analizo frecuencias, grabo sonidos orgánicos que uniéndolos en secuencias busco armar un contexto singular. Se empieza a armar una sinfonía en una escena que inclusive evoca imágenes fijas. De alguna forma todo esto se resume en lo que llamo paisaje sonoro abstracto. En este capítulo número 9 escucharemos los conceptos proteger y sanar. Colócate tus audífonos, sube el volumen, cierra los ojos y prepárate a entrar en la escucha atenta. Sumérgete y deja volar la imaginación. Te pasamos el quesito en ya te absorbe todo daño, maldad, envidia, ¿no? Si te das cuenta que tienes algo en el chino, todo eso te absorbe. Cuando estamos los dos solos, está bien. Es muy importante que en una mesa de almuerzo o lo que sea, fomentar la conversación. ¿Por qué? Porque somos personas que paramos a hablar, ¿no? Cada quien está haciendo lo suyo. Sí, eso es verdad también. Y en la mesa es un sitio común. Claro, que Cuando estamos hoy todos. sabrás, me encontré con Julio. No, sí, hay cuánto tiempo, sí, entra, tengo la conversación. Que está dentro de esta tierra, dentro está la medicina. Si no sabes, agarra, pisoteas porque tú no sabes. El día que tú sabes, da pena destruir, da pena tumbar un árbol, porque es sagrado. Quizás este mensaje yo quiero que te lleves para todo el mundo, no para mí, sino para todo el mundo.
Si te gustó el programa, regálame un like. Comparte el capítulo con tus amistades. Sígueme en mis redes sociales Facebook, YouTube, Instagram y TikTok. Búscame como Sonido de Domingo. Escríbeme y contacta mi correo domingosonido1968@gmail.com. Nos volveremos a reunir pronto en otro capítulo de Sonidos de Domingo.